pơdah anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơdah. Đa lu kơ kơnuk kơna, wơ̆t ayŏng adơi kơ pô, lĕ mă plơi pla ta pô pơñik tơ̆ng ta lah. Yơh lĕ. Anai ngă kơ prăk ñu lĕ. Anŭn ơ ayŏng adơi amĭ ama, plơi pla khăp. Ƀơi em. Ƀing ngă kơ prăk ih lăng yơh, tơdah ih lăng hlơi ƀă anih ƀu lŏn čar Việt Nam dih. Ƀing thâo ngă YouTube ñu yơh. Ñu lăng ñu ƀuh yơh. Hmâo prăk, ƀu hmâo prăk. Yơh, yơh. Tơlơi Yuan yơh phương hướng mơi ngă anŭn lĕ. Pơnah tơlơi soh Yuan mơi hmâo kiăng čih biên bản báo cáo. Yơh lĕ. Ñu yơh ƀing tơpul djă bruă ƀôn hơkŭm. Hlơi ƀôn Liên Quốc anai, jing ta pô. Hmâo ta kah hmâo ñu. Yơh lĕ. Tui ƀing Mi, ƀing Prăng lĕ ñu ta ƀuh ôh. Arăng tah čăm piêng kơ ană ƀôn sang. Ñu mơ̆ thâo tah. Thâo tah. Tah ƀu hmâo mơi lĕ ƀu ñu thâo tah ôh. Yơh lĕ. Ƀu hmâo kâo dŏ sang krư̆, ƀu hmâo ôh wa ñu anai čăm piêng Liên Quốc ƀu thâo mă bruă ôh. Yơh lĕ. Yua ta anŭn ră anai lu kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ kơ mưč mač kơ plơi pla ta. Lĕ ƀing gih đuaĭ kơ mdrŏng. Đuaĭ kiăng ngă khua ñu lĕ. Ngă mtao, ngă mtao, ngă mtông ñu lĕ. Pa ñu lĕ, ih ƀuh yơh, snăn či ih ƀuh snăk găp anai jơpul ah. Samơ̆ ñu lĕ mơi kơ alah ñu lĕ. Không làm mà đòi có ăn ñu lĕ. Anai, ih ƀuh yơh, si thâo jing snăn. Tơlơi anŭn, tui hăng ñu áp đặt ta ñu lĕ kơ ană Jrai ta ñu lĕ ta tai pô. Samơ̆ ñu tơlơi pô phiăp Yuan cộng sản kơ. Ñu ngă ta pô, ngă ta pô. Samơ̆ tơlơi anai kâo tĕ anai. Ƀai ñu, tui ih ƀuh ră anai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ ta Pharô. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ ta mưč mač kơ ta lĕ hăng anih tlâo. Tui mŭk wia ƀu thâo dŏ hơdip đưm dih. Kiăng ngă khua ñu lĕ. Laih ta ñu lĕ ta thằng phản động, thằng bán nước, ñu thằng hại dân ñu lĕ ta. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Dŏ anŭn snei wa ñu drei ksiêm, drei ƀuh anai mơ̆. Bơ ñu lĕ kơ thằng hại dân ñu lĕ kơ drei anai, thằng bán nước anai. Ƀing drei ƀuh lĕ ƀing djai msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă anai. Y Đê hay ƀing djai mơ̆ tah Yuan. Đó là một cái câu hỏi đầu tiên. Y Thim ấy. Y Thim Ƀuôn Yă. Ƀuôn Dhă Prŏng, amĭ kiêng kơ ñu, sinh năm 66, ñu nao dŏ mô̆ lĕ tơ ƀuôn Dhă Ea Bông, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh. Snăn jing tơlơi anŭn, anŭn ñu lĕ si ñu lĕ kơ nuai. Bán nước hại dân, anŭn yơh. Ƀiădah găm drei tuôm čĭ, msĕ si ala čar, lŏn čar Việt Nam. Tuôm čĭ mơ̆ wa ñu. Mơ̆ tuôm mơ̆ yơh. Ƀu, mơ̆ čĭ kơ ta ôh. Jing hlơi čĭ, cộng sản čĭ, yơh mơ̆. Nơ̆ng dŏ ñu čĭ ta lâo bô xít nhôm tỉnh Lâm Đồng, yơh mơ̆. Năm 2010, năm 2009, ih wang anŭn yơh. Đến nỗi ñu pia msĕ si dŏ đại tướng, dŏ Võ Nguyên Giáp, Yang Giáp anŭn. Lên tiếng mơ̆ brei ôh. Yang jing, Yang jing. Yang kơ djai lĕ Yang Giáp anai. Yang Giáp. Dah ñu kơ djai lĕ, Wa Giáp drei iâu, Miệt Giáp. Yang Giáp, drei mpŭ ñu, ñu kơ djai anŭn drei iâu Wa mơ̆. Yang Giáp. Ñu cực lực lên án, ñu lên tiếng, mơ̆ dưi čĕ ôh ñu lač kơ Wa Dũng anŭn si ê. Wa Dũng dŏ, Nguyễn Tấn Dũng anŭn, kơ djai ôh ñu. Wa mơ̆ ta iâu Dũng. Wa mơ̆ kơ djai ôh, iâu Wa. Lĕ djai ta iâu Yang ê. Yang ê Hô anai. Yang ê Giáp anai. Ƀuh yơh, lu snăk digơ̆, lĕ djai lĕ. Yang ê Bih Liêu, Yang Kơdeng, Yang ê Ngông anai, ƀuh yơh. Snăn yơh, Yang, ai gơ̆ djai lĕ, Yang. Anŭn kâo ră ruai. Snăn, ih đăm čĭ ôh, leh khač mă lăn ih khač kơčao, tui tiŏ bô xít nhôm sai nhôm ƀơi gŭ lăn dih ƀuh yơh. Ea dơ̆ng mơ̆n anŭn ñu lĕ 100 cây số, ñu srăng khuôt yơh. Ƀiădah Nguyễn Tấn Dũng mơ̆ mơ̆ ôh. Čĭ lăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei čĭ dŏ lăn Đắk, tỉnh Đắk Nông ƀuh yơh, jao kơ khač. Đó, jing tal sa. Ƀing tal dua ñu lŏ dơ̆ng čĭ dơ̆ng mơ̆ng hlơi pô anŭn, ñu čĭ dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc hlŏng kơ miền Nam. Ñu pia Bắc Vân Phong leh anŭn, hlŏng truh kơ đảo Phú Quốc, ih ƀuh yơh, dŏ miền Bắc hlŏng truh kơ miền Nam. Ñu tloh kăt lăn anai jing, mơ̆ thâo bĭt, yua dŏ khač ba. Si khač čang ngă jing, về mặt an ninh ƀuh yơh. Vân Phong, Vân Đồn, Bắc Vân Phong. Vân Đồn, Bắc Vân Phong, đảo Phú Quốc, tlâo anôk. 99 năm, ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lĕ ta hại dân bán nước, jing cộng sản hại dân bán nước mơ̆ mơ̆, ƀuh yơh. Anŭn ñu pia ném đá giấu tay, ñu ngược boh blŭ lah wa ñu. Ƀing mrâo anai hin msĕ si mùng 7 tháng 10 hlơi ñu djai. Anŭn drei ƀuh ñu djai Thim Ƀuôn Yă. Pô anai jing gơ̆ dê lĕ, gơ̆ lưu niệm ñu pia. Djă pioh dŏ dhar kreh anak Đêga čư̆ čhiăng drei anŭn yơh. Gơ̆ djă pioh lĕ, pioh ñu, ñu pia pioh dlăng. Mơ̆ brei luč ôh dŏ msĕ si djuai ania Đêga drei. Yua dŏ anai. Čing anai, gơr anai, čar anai, čeh anai. Ih ƀuh yơh, sang, ih ñan blah đang sang dlông oan gơ̆ ngă, ih ƀuh yơh, siam siam. Yuan pia anai ñu bảo tàng jing. Ñu pia di sản văn hóa dŏ dân tộc. Tập quán. Tập quán dân tộc. Snăn jing gơ̆ pioh. Gơ̆ pioh anŭn lĕ, si ngă, ñu lač. Ñu lač pioh dŏ anai, dŏ tồn tại dŏ anai, ñu dŏ djuai ania ñu. Ih ƀuh yơh? Snăn si ngă ñu ngă, ñu tàn sát hĭ, brei djai hĭ dơ̆ng mơ̆ng muan. Hlŏng truh kơ pô anai, snăn jing dŏ di sản văn hóa gơ̆. Mơ̆ djŏ mơsĕ si gơ̆ djă pioh ôh, mơ̆ anak gơ̆, čô anak gơ̆ mơ̆ thâo ôh, ñu brơi ƀai, ñu brơi tan nát ñu pia. Ih ƀuh yơh, snăn jing tan nát dŏ di sản văn hóa ih, ih srăng tan nát một dân tộc. Anai, jih tơlơi anŭn, anŭn ñu bi mdjiê. Ƀing ñu lĕ kơnuih si ngă, bán nước hại dân phản động ti mâo, hmei mơ̆ tŭm ngă, tŭm bi mdjiê sa čô Yuan ôh. Hmei mơ̆ tŭm čĭ dŏ bô xít nhôm kơ Trung Quốc ôh. Hmei kăn tŭm čĭ ñu pia Bắc Vân Phong, Vân Đồn, đảo Phú Quốc, hmei mơ̆ tŭm čĭ ôh. Ih lăng yơh, Cộng sản Việt Nam. Yua mơ̆, snăn kơ jih tơlơi anŭn, leh tơlơi anŭn, si ngă, ñu lŏ dơ̆ng, mưč dơ̆ng, djuai ania drơi tơlơi čar Mi hlơi pô, snăn mrô sa hlơi pô ñu mưč. Anŭn drơi lač čăn, drơi ƀuh, mrô sa wa mčăm. Học lớp 3 muốn làm tổng thống, ñu lĕ ƀuh yơh, ih ƀuh yơh. Ƀuh sa čô hlơi pô, snăn drơi ƀuh msĕ si dŏ, ih hlơi lĕ, Ama Yuga. Ih anăn kơ hlơi lĕ. Sam. Ih Sam Alio. Sam Alio. Čăm ih dêh mŭk čang ngă tổng thống ñu lĕ. Phó tổng thống ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Čăm dêh mŭk ñu lĕ. Čăm ih dêh mŭk čang ngă phó tổng thống ñu lĕ. Ƀuh lĕ anŭn lĕ, hlơi čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc, ih pher drơi. Čang ngă tỉnh trưởng tỉnh Đắk Lắk ñu lĕ. Tỉnh trưởng ƀơi. Hrua Mah Ni ñu lĕ. Ƀăm ih ñuôl. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ thâo tŏ anŭn. Čang ngă tỉnh trưởng dơ̆ng ñu lĕ. Ok, jih tơlơi anŭn. Snăn drơi ƀuh. Anŭn kâo lač kơ ñu, tơdah wa mčăm, Rlan Ngôl, amâo thâo čih bản báo cáo, amâo thâo tơlơi Mi, tơlơi Prăng ôh hriăm lớp 3. Chưa chắc đâu ba, ñu dưi nao họp Quốc hội Mỹ, ñu dưi nao Nhà Trắng yơh mơ̆. Ngày 28 tháng 6 2022, wa có mặt tơ anŭn. Ih ƀuh yơh, dua hrơi, dua hrơi mkrah, kơ mnuih jơpul. Snăn jing chứng tỏ Cộng sản Việt Nam mluk snăk ñu mơ̆ thâo ôh. Ih ƀuh yơh, wa ñu dưi dịch dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Yuan nao kơ tơlơi Êđê, dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Yuan nao kơ tơlơi Mi, dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Êđê nao kơ tơlơi Mi, dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Jrai nao tơlơi Mi, snăn kơ ñu thâo nộp bản báo cáo, leh arăng thâo đọc, thuyết trình, phúc trình dŏ ñu čang, ih ƀuh yơh. Snăn jih tơlơi anŭn, mrâo anai hin lŏ ƀuh dơ̆ng mơ̆. Snăn jing si ngă, ñu lač, Y Duen ñu lač. Ƀuh yơh, ih Duen Ƀuôn Dap. Y Duen Ƀuôn Dap. Hriăm lớp 3 ñu lač, čang ngă tổng thống, Yuan lač ƀuh yơh. Không có làm mà đòi có ăn. Dŏ anŭn Yuan Cộng sản Việt Nam. Djŏ dih. Dốt ñu chuyển tù ngu ñu tại chức mơ̆ mâo hriăm ôh. Ngă bruă prŏng. Prăk lu. Mgao snăk kơ mnuih jơpul ah. Bi Mi Prăng mơ̆ djŏ snăn ôh arăng. Arăng hriăm sĭt, arăng ngă sĭt. Snăn jih tơlơi anŭn si ngă ñu ăl. Ƀuh yơh. Leh ih kâo. Tơdah drơi blŭ msĕ snei Fulro ñu lač. Fulro ñu lač. Kinh kâo lač kinh Fulro hă ñu lač. Ƀai, kâo lač leh pô anai, lač kâo kinh Fulro anai, kâo Êđê mơ̆ djŏ Fulro kâo. Kâo kăn thâo Fulro yơh mơ̆. Leh msĕ si ayŏng Duen gơ̆, msĕ si dŏ wa Mă Brin gơ̆ hin gơ̆ Fulro ñu lač. Fulro mơ̆. Gơ̆ ur brơi dŏ ñu bi mdjiê djuai ania anŭn. Gơ̆ lên tiếng gơ̆ gửi cho Quốc hội Mỹ thâo anŭn Fulro yơh. Msĕ si ih kâo anŭn wa ñu. Fulro mtam ih, kâo Fulro mơ̆. Ti lĕ ih thâo Fulro, Fulro arăng kak kiăng ôh drơi. Fulro jŭ kăn thâo, kâo kăn thâo ƀuh yơh. Miêt drơi, wa drơi kăn thâo lĕ ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn snăn lŏ wa ñu. Anŭn jih kơ tơlơi anŭn si ngă Yuan ăl kơ drơi. Leh anŭn lĕ Yuan čang bi mdjiê, drơi čang bi luč. Ƀiădah dŏ anŭn mơ̆ dưi ôh. Ya ngă drơi khăp kơ djuai ania drơi, drơi khăp kơ ƀuôn sang drơi. Drơi čih mơta hưn hŏk ƀut čar gŭm. Fulro yơh drơi, ƀuh yơh. Mưč yơh drơi. Msĕ si kâo, ăt kâo tuôm nao hriăm mơ̆ trường Đại học Tây Nguyên. Thậm chí ia drao Liên Hiệp Quốc kâo djă rai. Ih thâo mơ̆ kâo, kâo dŏ khoa cấp cứu nhi, bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Mơ̆ mâo mluk ôh msĕ ih lač ôh. Cộng sản Việt Nam. Dah mluk sĭt arăng thâo yua. Lĕ thâo yua ih. Anŭn dŏ ih thâo dlăng. Anŭn dŏ ih thâo ngă ih ƀuh yơh. Anŭn ih thâo blŭ djŏ pruih lan mơ̆ ăt diñu mni mơ̆. Pô anai blŭ djŏ ñu lač. Pô anai blŭ siam hai ñu lač. Ih ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn snăn drơi, drơi dlăng yơh. Kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam ah. Hmei mâo bơkŏ msĕ ih, hmei mâo mluk ôh. Đăm ih lač ôh không làm mà đòi có ăn. Msĕ dŏ nhà văn Nam Cao lač anŭn. Tây làm hàm nhai, tây quái miệng trễ có làm có ăn. Hmei ngă mâo mâo pĭt mâo đih ôh, dlăng ƀô̆ hmei wang. Ya ngă, hmei bi mĭn bơkŏ hmei. Si hmei srăng đối phó Cộng sản Việt Nam. Ya dŏ hmei čih, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hợp Quốc, snăn kơ brơi tơ ih thâo. Hlơi pô ih bi mdjiê, ti hruê ñu, ti anôk ti ih ngă jhat. Hmei mâo jih leh bằng chứng cơ sở pháp lý. Snăn Amrik tơ anăp anai ñu tŭ ư hmei. Jing kơ yua Cộng sản Việt Nam. Ñu pia đàn áp thực sự, chế tài hmei đàn áp hmei sách nhiễu tôn giáo. Hmei mâo jih leh. Čĭ hmei kơ Khač, čĭ hmei kơ msĕ si Arab Saudi, čĭ hmei kơ Kur, mâo jih leh kơ mnuih pula. Kơnơ̆ng ih kăp dlăng Cộng sản Việt Nam, kơnơ̆ng dŏ kăm wăn đuč. Dlăng lĕ. Anai ta lĕ anŭn pah pah ih wa ñu. Anŭn ta lĕ rơnŭk tơlơi Yuan hơnai Cộng sản anai ñu pih cơ hội leh. Jih leh. Ñu nao leh, ñu hrŏk, ñu dŏ ih suai. Mă lăm čuai ăt gŭng biêng mă ñu, gŭng čăm mă. Hơnai lĕ ih tŭ juă kơ mơi Cộng sản ah. Wăt ană ƀuôn sang ta, ană Jrai pê ta ngă asâo Yuan ta anai. Ih mă kiăng kiăng mă mơi, mơi krư̆ mơi thâo đuaĭ pơ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Prăng. Dŭng ta pha mơta pơkŏn. Mơ̆ng anai pơ anăp tih lĕ anai đuaĭ. Ơ lah. Ƀuh yơh. Anŭn hiam mĕ ơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih ngă asâo Yuan ih pơdơi bĕ. Dai wĕ, ih thu ƀing ƀan anai, kơ pă thiêp anai. Lĕ dŏ Philip anai anăm dai wĕ. Blŏ Yuan brơi ƀơ̆ng klang anăm jak đeh hŏ. Yuan brơi ƀơ̆ng hĕ ƀa lĕ buk hĕ tian djai hĕ lĕ. Blŏ hĕ. Lĕ mŏ ñu lĕ arăng lĕ dŏ. Mŏ ñu arăng dŏ kơ, gơ̆ djai lĕ. Djai lĕ. Ƀơ ta anai ñu mŏ, ñu ngă ta, ta đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Prăng ƀuh yơh. Mơ̆ huĭ ôh ta. Anŭn anai met wa ayŏng adơi mơi tlao mơi ƀuh kơ tơlơi mlŭk kơ cộng sản anai. Yua anŭn mơi mă bruă. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă kơ khua. Yua anŭn Yuan cộng sản ñu ƀu mưč ôh ta lăp mơ̆t. Tŏ mơ̆ rơnŭk Việt Nam thom dơ̆ng kơ dŏ tip tih mơ̆ lĕ kơ mơ̆ lăp anai tlao kiăng khua. Lĕ ƀu tlĕ rơmô ñu lĕ. Tlĕ rơmô, ơ. Kơ đa ƀu tlao dơ̆ng yơh, ih tuyên ƀôn dap ñu mơi kơ. Ih tlao mă ñu lĕ. Nă, ih ƀuh yơh. Việt Nam čăm lĕ anai tlao mă lĕ. Ih ƀuh yơh. Čang ngă tổng thống mơ̆, ih ƀuh yơh. Ƀuh, ih ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh met wa. Pih păng kơ tơlơi anai nă. Tơ anai tlao sa. Ñu kăn lĕ lăp lăp mơ̆ yơh. Hmâo lăp pơ jing. Hmâo lăp mơ̆. Pơ ñu kơ̆t ñu hmâo lăp ñu. Ta ƀuh arăng mưč ñu lah. Ñu hmâo lăp pơ jing. Tah hmâo lăp ñu lăp 12 ñu lĕ. Kiăng mơ̆, lăp 12 ñu lĕ kuai lŏn, lăp 12 ñu anŭn. Arăng lăp 12 arăng mơi lăp anai tlao mơ̆ mơi tơ anai ƀuh. Anih, pă Nha Trang tih anai yơh. Liên Quốc arăng chấp nhận kơ mơi. Pơ ih lăp 12 tơ ƀuh Liên Quốc, ih kơ arăng kăn thâo lĕ. Ơ lah. Sĕ klei ñu blŭ anŭn anai gơ̆. Ñu laĭ snei, ñu laĭ, dŏ là dŏ đảng viên là đại tớ cho công dân hia. Dŏ đảng viên đi trước, dân đi sau ñu laĭ. Yua lĕ mơnơ̆ng ñu yua ƀôn sang anai hlâo, ƀuh yơh. Snăn jing jih anŭn. Anŭn ñu dưi anŭn. Chưa có đảng ñu laĭ, ta phải lên ñu laĭ. Chưa có dân ta phải sáng ñu laĭ. Chưa có đảng ta phải lên. Chưa có Lenin tư tưởng dŏ Yang Hồ Chí Minh anŭn. Tự sáng tác, tự ngă yơh ñu laĭ. Ih ƀuh yơh, klei mĭn ñu yơh anŭn. Jing ngă, drei ƀuh. Dŏ đảng viên, đảng viên anai hlâo ñu laĭ. Đại tớ cho công dân. Ví dụ, đảng viên anai pioh bi mdjiê ƀôn sang, brei ƀôn sang kơ huĭ. Hluai ñu, snăn lah. Dŏ bruă phung khan Yang Hồ mâo bruă ôh. Ƀuh mrŏ anai, tơ krah. Sĕ si ƀôn dhă ê ƀơ̆ng gơ̆, mdjiê hĕ gơ̆, ê ƀuh tlŏ ê dhŏng. Lĕ ñu čĭ tlŏ dhŏng lĕ. Ñu laĭ lĕ. Mi kai mrâo wĭt sang ană. Mơ̆n mơ̆ng ñu brei tlŏ, ê ƀuh yơh. Bi tlŏ anŭn, yơh mơ̆ tlŏ ôh arăng dŏ mnuih dŏ mkăn dih wa ñu. Tlŏ hĕ, djŏ hĕ mnuih dŏ yuôm mơ̆, mnuih dŏ lưu niệm dŏ bảo tàng dŏ, giám đốc bảo tàng anŭn mơ̆ ñu tlŏ, ê ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ñu pia. Kơnah Yuan laĭ mượn gió bẻ măng, ƀuh yơh. Jih klei anŭn ñu mượn bàn tay pô anŭn ñu mdjiê hĕ. Ñu mdjiê yang mă pŭk kơ đưm dih ƀuh yơh. Ară anai ñu mdjiê hĕ lĕ kơnhâo kơnhâo ñu mdjiê jih. Sĕ đe dui anŭn wa ñu. Tah krô anŭn ñu tuh ea mơta ti kơnăt ƀuh yơh. Ih mơ̆ thâo, mơ̆ thâo ñu mtô, lĕ thâo ñu mdjiê hĕ, djiê mdjiê djiê nao tuč lăn kơ ñu. Ƀiădah ƀĭt drei ñu tŭk pĭt drei. Mơ̆ pĭt kơ ñu. Drei hưn hŏk quốc tế. Drei hưn djŏp anôk, arăng čih pioh lưu niệm jih. Lu, lu ñu mdjiê bloh dĕ ñu pia si ngă. Liên Hiệp Quốc arăng mă bruă yơh. Msĕ si ƀuh dŏ Ukraine ară anai ƀuh yơh. Kâo Krym klưh leh anai. Leh anŭn khan Ukraine nao leh, khan NATO nao leh. Nga dŏ kơ mem het. Tloh jih leh kơ păn. Nă, snăn mơ̆n čăm nui jih pul. Kơ jih klei anŭn, lu ñu mdjiê drei. Mơ̆ huĭ ôh kăn hal tuč ñu pia. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, NATO ñu nao yơh. Ñu nao hŏk klei lơr, klei ktrŏ, ih kơblang leh. Brư̆ brư̆ ară anai ñu rơi vào hàng thứ ba thế giới. Sau dŏ Trung Quốc, hŏng Myanmar, snăn thẳng thứ ba, hàng thứ ba Việt Nam. Leh anai, thuyết trình, phúc trình, arăng srăng lŏ ƀuah mkra dơ̆ng ƀah. Arăng brei Việt Nam lĕ kơ klei cấm vận, dlăng lĕ. Snăn ñu srăng nao klei lơr, mơ̆ mâo klei lŏ jak ôh, yua klei jhat ƀai ñu. Blah mă lĕ lai yua drei, kăm khă đăo Aê Diê. Leh anŭn ñu bi mdjiê msĕ si Ma Thu, Ma Thu, dŏ mùng 7 tháng 10, dih ƀuh leh. Msĕ snăn kơ bi pul. Ok, anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai hlâo mơnit mơi abih mông leh tơ ayŏng adơi kơmơi anai ruă ruih. Yơh leh. Anŭn mơi hơ̆k mơak ƀing ih plei pla ƀing ih khăp dlăng, tơdah ƀing ih mơ̆ hmư̆ mơi hiăp ka pơtŭm nŭm ôh. Ƀing ih kah pha Yuan, Yuan chia sẻ anŭn. Chia sẻ, comment tơgŭ anŭn ƀing leh. Kăn dơ̆ng lu mơnuih kăn ƀuh kơ tơlơi mơi hing ruă ruih anai, Dega News anai. Mơ̆ mơi ngă kơ anai lĕ kiăng pơkơdơ̆ng blah Việt Minh. Đưm đă ră hlâo ơi yă plei pla ta đưm dih. Ngă Fulro. Yơh leh. Djă phao, blah ñu ñu lĕ. Anai mơi hmâo blah anŭn, mơi blah mơi blah hăm bah anai, hăm blah pơkŏ. Tri thức, lĕ mĭn. Mơi blah, mơi blah anai lĕ, lĕ ayŏng lĕ thâo ti Mi, thâo ti Việt Nam, cộng sản, mơi kăn thâo lĕ. Mơi blah anai lĕ, mơi ur tơ anăp boh mnŭ. Ñu mčah, mơi mčah mơi ai ñu. Mơi ur yơh, hlâo dih ñu mčah, anai pŭm dơ̆ng wĭt yơh hŏ. Kăp lăng lĕ, kâo ur tơ anăp boh mnŭ, kâo ur kơ pŭm, pŭm wĭt yơh. Ñu mčah yơh boh mnŭ tơ. Tơm anŭn yơh. Bơni abih bang. Lĕ čăk lu.